can start. Okay. Everybody, just about everybody's here. All right. So we're going to do an inner journey today. では今日はインナージャーニーを行っていきます。And we're going to go down to the room of the subconscious. そして潜在意識の部屋に行きます。Just like on the CD, inner journey. インナージャーニーの CD の中で誘導していく場所のように。So it's a very simple technique. You count down from 21 to 1. とてもシンプルなテクニックですね。21から1まで数えて。Now, when they give you anesthesia for an operation, they give the anesthesia or in the arm and they tell you count down from 100. 麻酔、手術をするときに麻酔をかけるときに、この口にこうパコッとやれるとか、注射を打ちますが、その時は100から数えてくださいというふうによく言われます。And before you hit 90, you're asleep. そして90になるかならないかでもう麻酔が効いてくると、もうあなたは眠っている状態になります。意識のない状態です。Or you enter a trance state, which is close to sleep, similar. または変性意識状態ですね。もう寝る直前の状態に入っていきます。In sleep, you become unaware. 寝ている時というのはもう無意識というかもう周りのことを認識していない状態で。In trance, you become hyper aware, super aware. トランス状態というのはよりその意識が高まるという状態です。So if you have a way to record it, record the session. で、もしこのセッションをリコーディング、録音したいんであればしてください。Okay. And I do have it on the basic technique on a CD or download. で、これからやる、ベーシックな内容というのは CD にもダウンロード、ホームページからもダウンロードできます。But when I go on a journey, I never know what's going to happen. もうこのように旅ですね、ジャーニーに出るときは何が起こるかというのは私にもよく分かりません。Or who's going to visit us. で、その時に誰が私たちを訪ねてきてくれるかというのも分かりません。But what I'd like to do is go into the healing room where your body lies down in a crystal slab. またこれから行こうとしている場所はあなたの中のヒーリングルームですね。一つのテーブルがあって。And your healing team joins you, 3 guides. そしてあなたの3人のガイドがそのヒーリングに加わります。Now, if you get a visitation by 7 guides, don't shoot 4 of them. Work with all 7. 今3人と言いましたが、実際見てみたら自分のところには中なりのガイドが来たと言ったら、その4人を撃ち殺すっていうことはしないでください。全員ちゃんと招き入れてあげてくださいね。And if a special being comes down, dance with the being, get healed by it. もし特別な存在が何か降りてきたとしたら、彼やその存在とも、踊ってください。彼らから、エネルギーをもらってください。My voice is to guide you inside yourself, but your guides are there waiting for you. Listen to them. 私の声というのはあなたたちをその場所に連れていく、誘導していく役割であって、ガイドたちはもうすでにそこであなたを待っていますよ。Listen to the voice of your inner child. そしてあなたのインナーチャイルドの声も聞いてあげてください。So basically, I'm the bus driver taking you on a tour to a sacred site. なので、皆さん同じバスに乗っていて、私はバスの運転手ですよ。神聖なる場所へ皆さんを連れて行くバスの運転手です。ただそれだけです。I'm the bus driver, that's all. ただの運転手ですからね。Okay. So my job is to relax you, help you relax, and go deeper, deeper, deeper into a trance. そして、私の仕事は皆さんをリラックスさせて深いトランス状態に皆さんを連れて行くことです。And to be a guiding voice while it's happening and a protector as well. そして、その場所に着いてから誘導と、あと皆さんを守る役割でもあります。But it's your journey. でも皆さん一人一人のジャーニーで
す。旅ですよ。Do what you feel is right. なので、自分が、これが正しいかな、これでいいかなと思う方向に進んでください。And at the end of the journey, what I want you to do is set a hypnotic trigger, a keyword. そして、旅の終わりに一つキーワードですね。この旅がどんなんだったかというのを表すようなキーワードを設定してください。And use that keyword to get back the next time. そしてそのキーワードを使って、また次の機会に行ったときに、その言葉を言うことによって、またその場所に戻れると。そういうキーワードになります。Now also, you may want to find out if your body wants to be called by a different name. あなた自身の体が、違う名前で呼ばれたいというふうになるかもしれません。Now, if you're relating to a child, 例えば子供に関連すると、and the child has the same name as you, で子供が自分と同じ名前だったとしましょ it can be a little confusing. う。そうすると同じ名前でいるとちょっと混乱してしまいますよね。Like, hi, Craig. Why? Hello, Craig. 例えば、クレッグ、こんにちは。クレッグ、こんにちは。So, my body wanted to be called Craig. It's the name my parents gave me. で、私の体はクレッグと呼ばれたいというふうに言ったんですね。親がつけてくれた名前です。But my spirit inside is called Ian. なんですけど、私の中にいるスピリットですね。の名前はイオンと言います。So I can think of myself as Ian speaking to little Craig. なので、例えば、私自身のイアンが、ちっちゃなクレッグに話をしているというふうにも置き換えられます。Now, part of the therapy here is it's easier to do something for a child than for yourself. このセラピーの一つの、ポイントとしては、自分自身にやるというより子供にやってあげるというのがうまくできたりするんですね。You look in those cute little eyes and you want to help. で子供のちっちゃな目を見ると、助けてあげたいなというふうに思いますよね。When you look in the mirror, you don't respond that way. Oh, I want to help myself. 自分自身を鏡で見て、この人助けたいというふうにはあまり思いませんよね。So that's how it's therapeutic. なので、セラピー的な要素を含んでいるんです。All right. So basically, I'm going to count down 21, 20, 19, like that. なので、私が21から1まで数えます。You're already halfway in a trance. 皆さんはすでに半分トランス状態に入っていますよね。Because you know my voice takes you to those places, so your body starts to drift off. っていうのは、私の声がそういう場所に連れていくというふうにことをもう皆さん知っているので、もう体そのものがどんどんリラックスしていっているんです。And then once you start entering the trance, it's called deepening when you go down deeper. そして一回トランス状態に入ると、今度そこからどんどん深く入っていく、そういう状況になっていきます。And do it a dozen times. これをね、何千回でもやってください。Get good at it. そして上手に上達していってください。And when you're down there, set patterns up that you continue to get healing even when you're not paying attention to it in daily life. そしてそこに着いたら、これが常にこのリラックスした状態、ヒーリングの状態が、続くように一つパターンを設定してくださいね。そうすればそこから出てきた時もあなた自身は常にヒーリングされている状態になります。Now, you can have a healing crew in every chakra. チャクラ一つ一つにヒーリングのチームを作ることだってできるんですよ。Solar plexus is the main one for doing this. 太陽神経層が一番メインのチャクラになりますが。But I've taken students down into the base chakra, and it was like the bottom of a big cruise ship with motors going and maintenance people. でも太陽神経層とは限らず、例えばそのベースチャクラで、ものすごいエネルギーを発揮している人というのもいます。We set up these pumps to pump all that dark
oily stuff out of the body and out the exhaust channel. 体の中から、本当にいらない泥のようなものを全部吐き出して排出して、体から出すというような作業もしたこともあります。So be creative. なので、自分の想像力を使って楽しんでください。Take a few nice, deep, relaxing breaths. では、数回自分をリラックスさせるような呼吸をしましょう。And use your own method for getting centered and deeply relaxed. そして自分自身の方法を使って、体を自分の意識を自分の中心に持ってきて体をリラックスさせます。Pay attention to how your skin feels. 自分の肌がどんなふうに感じているか。Enjoy being in your body. 自分の体の中にいるというこの感覚を楽しんでください。Your hands are so sensitive. あなたの手はとても敏感になっていて、Let your face feel warm. 顔もだんだんと暖かくなってきます。Let your heart feel light and fluffy. あなたのハートがとても軽くてふわふわした状態です。Now we're going to go down inside the body on an inner journey. では、体の中に入ってインナージャーニーをしましょう。And I will count from 21 down to 1. 私が21から1まで数えます。You can imagine going down an elevator or stairs. エレベーターや階段を降りていくということを想像してもよいでしょう。You can imagine walking down a grassy hill. 草むらいっぱいの丘を降りてきている、下っているというふうに想像してもよいでしょう。You can even be just gently floating down. 流れ落ちているような感覚でもいいですよ。And when we get down to 14, you're going to be in the throat chakra. 14に来ると喉のチャクラまで来たことになります。When you reach 7, you're in the heart chakra. もう7個降りると、7になると降りるとハートのチャクラに来ています。The solar plexus, you're 0. 0になったら太陽神経層のところにあなたはたどり着いています。Or I might just say 1, enter the doors. または1たらそこにあるドアに入っていきましょうというかもしれません。And just explore. 自分自身で探求してください。Now the formal deepening starts. では、どんどん深く入っていくものを始めますね。21, 21、 20, 20、 19, 19、 18, 18、 17, 17。going down deeper inside yourself. あなた自身の深いところまで入っていきます。Feeling relaxed. リラックスしていますよ。16, 16、 15, 15、 14. 14。Deeper and deeper into relaxation. 深い深いリラックスした状態に入っていきます。13, 13、 12, 12、 11. 11。Going deeper. より深く深いところまで入ります。If you look down below, you see a light shining. 下の方を見ると何かが光り輝いているのが見えます。10, 9, 8, 9、8、 7,
7、 6, 6、 5. 5。 And now you can see the light shining out from these huge doors that are open outward below you. ドアが外に向かって開いている部屋からとてもまばゆいばかりの光が輝いているのが見えます。4, 4、 3, 3、 2, 2、 and 1. Enter the doors of a brightly lit room. では光り輝く部屋の中に入っていきましょ In the middle of the room is a crystal slab healing table. う。部屋の中心にはクリスタルでできたヒーリングのテーブルが置いてあります。And around that table are your 3 personal guides. その周りにはあなたの個人的なガイドが3人立っています。Or however many show up. 3人だけでなくてもいいですよ。そこにいるだけの人数の存在があります。And look into the eyes of each guide and get to know each other more deeply. ではそこにいるガイドを一人一人の目をしっかり見てお互いを知り合いになりましょう。Ask them their names. 名前を聞いてみてください。Let them tell you about their past lives. 彼らの過去世についてあなたに語っていますよ。And another spiritual being is going to enter the room carrying a child. そしてもう一人のスピリチュアルの存在が子供を抱っこしながらその部屋に入ってきます。And it's your higher self. それはあなたのハイヤーセルフです。It's in the form of one of your past lives. それはあなたの過去世の人だった一人です。And this child is placed in your arms. そしてその子供はあなたが今度抱っこします。Look into the eyes of your inner child very deeply. その子供のインナーチャイルドの目をしっかり見ましょう。Send your love, your healing energy into the child through your eyes. 目を通して、その子供にあなたのヒーリングの力と愛をたくさん送りましょう。Place the child on the table. ではその子供をそのクリスタルのテーブルの上に寝かせましょう。And your higher self standing next to you, the guides around the table with you, everybody heals the child. あなたの隣にハイヤーセルフが立ち、その周りにガイドが机を囲んでガイドが立っています。みんなでその子供をヒーリングします。Watch the child become healthier, happier, maybe even a little older. そうすると子供がより元気に、より健康に、より幸せに、もしかしたらちょっと大きくなるかもしれませんね。成長するかもしれません。And you can see the eyes of the child becoming wiser and more loving. そしてその子供の目がより賢く、そしてより愛らしくなってくるのが、変化していくのがわかります。見えます。This child is feeling the loving support of you and your higher self. この子供はあなたとそのあなたのハイヤーセルフの愛を十分に受け取っています。
And then the higher self sits up in the table and gives you a hug. そしてハイヤーセルフがあなたにハグをします。And the child stands by the side of the table, and now you lie on the table. そして今度は子供がテーブルの脇に立って、次はあなたがそのテーブルの上に寝転がります。And you receive healing from your guides, your higher self, and your inner child. そしてあなたがハイヤーセルフとガイドとインナーチャイルドからヒーリングを受けます。And then you can get up from the table. ではテーブルから身を起こしましょう。And all of you as a group can walk out of the room and down a big hallway. そして、みんな一緒にその部屋を出て、大きなホールに向かって歩き出します。And you go down a ramp, walking slowly out into nature, into a garden. そしてゆっくり歩きながら自然の庭へ、自然界であふれた庭へたどり着きます。And there's a little waterfall and a gentle pond. でそこにはちっちゃな滝と、湖があります。And healing angels are waiting for the group, waiting for all of you. そこはヒーリングの天使たちが皆さん、あなたたちを待っています。And let the angel hold you in its arms. で、エンジェル、その天使たちがあなたを抱いて、And whisper wisdom into your ear. そしてあなたの耳に知恵を教えてくれます。Receive your message. Remember your message. そしてその天使からのメッセージを伝えるので、そのメッセージをちゃんと覚えておいてください。Soak in the healing energy. そしてヒーリングエネルギーを体いっぱいに浴びて吸収して、And this is a sacred healing place for you inside your own body. ここはあなたの体の中にあるとても神聖なヒーリングの部屋です。It's a place you can go anytime, no matter where you are. あなたがどこにいようといつでもあなた自身が行ける場所です。And it's a place that can send you energy no matter where you are or what mood you're in. そしてどんなあなたが気分でいようと、どんな場所にいようと、ここからエネルギーを送ってもらえる場所です。So now choose a special word or phrase, a keyword or phrase. では、特別な言葉、キーワードを選んでみましょう。You can say the healing room or the healing pond. 例えばヒーリングの部屋とか、ヒーリングの池とか、名前をつけても良いでしょう。Whatever comes to your mind. あなたがパッと思い浮かんだ言葉でもいいですよ。Now take 3 deep breaths, and after each breath, inside yourself, say that special word or phrase.
では、3回深呼吸をして、その1回呼吸を終えるたびに、その決めた言葉を言ってみてください。And do it again to make it even stronger. 3 deep breaths. Say that word or phrase after each breath and feel that energy in your body again. では、もう3回深呼吸をして、同じことをやってみましょうか。1回呼吸をするたびにそのキーワードを言う。そしてそこでそのエネルギーをしっかり感じてください。And then come back to regular room awareness. そしてその3回の深呼吸が終わったら、元の状態に戻っていきましょう。And even though you're in regular life, the healing is continuing deep inside. 日常生活を普段生活していますが、自分の奥底ではヒーリングの作業が常に行われているというふうに感じましょう。And wide awake. では目覚めて起きてください。Wiggle your fingers and toes a little bit. 手足をちょっとこちょこちょっと動かして意識を Wide awake. 戻してください。目を覚まして。If you need to write down the message or something to remember, take a moment, write it down. 今、感じたこと、受けたメッセージを書き留めておく必要があれば、今書き留めておいてくださいね。Good. Greg? Greg? すみません、クレッグがフリーズしたと思ったらいなくなっちゃいましたね。いないですよね、クレッグ。はい、リモートあるあるですね。すいません。
多分もう少ししたら戻ってくると思うんですが。Okay, I just went on a journey. Okay, good, you're back. ちょうど今自分自身も旅に出ていたと言っていますんで。I have no idea what happened. ちょっと何が起こったかよくわからないんですけど、You froze a bit and you just disappeared. No, I didn't freeze. I was still moving around. You guys froze. No, we didn't freeze. You froze. No, I was the only one moving. You guys are. クレッグからすると我々がもうフリーズして自分は動いていたと。こちらからするとクレッグがフリーズしてみんな動いてたっていう風で。なので、ちょっと何が起こったか。It's still a miracle that we can do this over the computer, over the internet. そうですね。以前であれば対面でしかやっていなかったことをこのようにリモートでできるっていうこと自体がもうすごいなということなので。I spent my life in libraries, in encyclopedias, looking things up, and now I just talk to my phone and go, I say her name and she tells me whatever I want to know. 昔はね、その図書館に行って調べたりとか、百科事典読んで調べたりっていうふうにしていたんですけど、今このね、iPhone でちょっとこれ調べてっていうと全部答えてくれるっていう、そんな時代になりましたね。You can be on your computer at home and receive energy from Sri Sri Ravi Shankar from India. 例えば、リモートで日本にいながらも、インドのグルですね、シュリシュリラビシャンカールからのエネルギーを受けることもできますよね。Or the Dalai Lama can do a blessing on you through Zoom. ズームを通してダライラマが皆さんに祝福をするということも可能な世の中です。Okay. And I know you know what a cell phone is because I've ridden the trains in Tokyo. で、皆さんにとってのそのスマホがどれだけ重要なものかというのもよく分かっていますよ。私も東京 I'm に the only one talking. いた時は電車に乗ってみるとね、喋っているのは私だけなんですね。Now, if you watch a movie about the 1940s, everybody's reading the newspaper in the train. 1940年ぐらいの映画を見ると、電車の中ではみんな新聞を読んでいました。そんな新聞を読んでいたんですね。Now, everybody's doing this. 今はみんなスマホ見てますね。There was only 3 people on the whole train that did not have their face in the cell phone. そしてその電車に乗っていた時に、その電車の中の3人だけね、スマホを見ていない人がいました。I'm on the train wearing a fan like this. 私はね、電車に乗ってこんな風に暑いんでね、首に扇風機をかけて、and talking. で、一人でベラベラ喋っています。And yeah, people were staring at me. もちろんね、こんな風にしてる人は他にも誰もいませんから、なんだこの外人みたいな風によく見られていたんですけど。But they stare at me anyway because I look like this. その扇風機をつけていなくても、もう私がアメリカ人というだけで、人々にはじーっとよく見られるんですけど。So I might as well be fun and be cool. なので、どうせ見られるんだったら面白くしたいし、自分自身が涼しい方がいいなと思って扇風機をぶら下げてよく。Okay. So how did you guys do with your exercise, with your journey? で、皆さんエクササイズいかがでしたか？ Did anybody have any questions about it? それについて何か質問がある方いらっしゃいますか？ I'm looking through 3 panels here. Let me see. 今3つのパネルで皆さんの顔を拝見してるんですけど、手を挙げてらっしゃる方がいないかな。3枚じゃないですね。4枚ありますね。Oh, a lot of people. すごいたくさん人いますね。Ooh, we have a question. 質問がある方今いらっしゃる。すみません。見つけられないので、お声を出していただけると助かります。あれいらっしゃいますか？質問ある方。すみません。はい。よろしいですか？いいですよ。Thank you.
ども、すごく癒された気持ちにはなって、やっぱり慣れないからなのか、それを続けていくと徐々にそういう healed? Is it because I'm not just used to it that I didn't see the guide, or if I just continue practicing this, that I will be able to see or meet the guide? Well, But I still felt very yeah, healed. everybody went on the journey. Some people say, "Oh, I fell asleep. I don't remember anything." ある人でジャーニーにいても、寝ちゃったから何も覚えてないわっていう人もいますね。And they think, "Oh, I didn't get anything out of it." そして、もう寝ちゃったから結局何も分からなかったわっていうふうに思う人もいます。Another person sitting right next to them says, "Oh, I didn't get anything out of it either because I was awake the whole time." ある人はもう私も何も感じられなかったのだってずっと目が覚めてたんだもんというふうに言う人もいます。Another person remembers a bit here and a bit there, and they think, "Oh, I didn't have a complete journey. I only remember a little bit." ある人はここでは意識してなくてここでも意識してたけど全部覚えてないからちゃんと旅が続けられなかったんだなと思う人もいます。Now, if you go through an art exhibit and you spend an hour walking around looking at all the paintings and sculptures, you're not going to remember every painting, every detail. 例えばあなたが美術館に行って1時間ぐらいずっと歩き回っていたとしますよね。でも全部の絵を全部の、見たものを覚えているかというとそうではないと思います。But if you visit 10 times, you get to become familiar with it. でもその美術館に10回行ったとしましょう。そうすると大体どんな絵があるか何があるかというのはもう覚えられますよね。Now, not only have I done this meditation hundreds of times, I also listened to the recording of it thousands of times. 私はこういうような瞑想も何百回もやってますし、こういう瞑想した時に録音したものというものも何百回も聞いているんですね。And this is my experience of my own CD. で、私が CD を自分で聞くとこんな風になるんです。21, 21、 20. 20。And then I wake up. で、寝てしまうんですね。で、終わった頃にちょうど起きます。But I can feel the energy changed. でも自分の中のエネルギーが何か変わったというのはしっかり感じるんです。So if you go to the beach and you're there for 3 hours or to a park, you can sleep the 3 hours and you come out feeling rested and invigorated. で例えば海辺に行ったりとか公園に行って、そこで3時間ぐらい寝てたとしましょう。そうするとすごく自然の中で寝ていたのですごく元気がいっぱいエネルギーがいっぱいになったなというふうに感じますよね。So if you were there for 3 hours, you don't say to the person, "Well, I slept for an hour, so I was only there 2." You were there for 3 full hours. なので、1時間しかそこにいなかったわというよりかはもう3時間ずっといてそこで1時間だけ寝たとしても3時間そこにいましたというふうに言えますね。Now, did you remember any names? そこにあったガイドの名前は何か誰かの名前を覚えていますか？覚えてないです。でも No, I don't. 光というかそう色とか光は見えたんですけど、特に名前とかは分からなかったです。So I saw the light and color, but not particular names. Okay, so did you see if there were 3 guides did you see the table? テーブルは見えましたか？テーブルがあるのは分かりましたか？分からなかった。すいません。Okay. Yeah, so that's a matter of going back and getting it familiar. なのでそこに何回もね訪れていくとそこにあるというのが感じられるようになるのでまずその場に慣れるということですね。大事なのは。Now the first time I did this, the guides looked like this. 私が初めてこのエクササイズしたとき、私の見えたガイドはこんなような格好をしていました。And I'm trying to peek in and see their faces. そしてこの人の顔なんだろうというふうに思いっきり覗こうとしていたんです。So I went down the next time with a flashlight. なので次その同じ場所にいたときは懐中電灯を持っていたんですね。Trying to see their faces. で、あいつの顔を見てやろうと思って懐中電灯を持っていきました。I'm a maintenance man. I have a flashlight. 私は昔設備の仕事をしていたので懐中電灯はもう自分の道具の一つですから。
So you want to be creative, you want to be childlike and have fun when you're doing this. なので、これをするときは、子供が本当に何かで遊ぶような感じで、もう楽しんでやろうと思うのが一番いいですね。And no pressure, no tests, no reports. It's just an experience. テストがあるわけでもないし、プレッシャーがあるわけでもない、レポート書けと言われるわけでもないので、ただそれを体感するという気持ちで。Now, I've taken a lot of hypnotherapy seminars. 私もヒプノセラピーのセミナーは何回でも受けたこと、いろんなセラピーのセミナーを受けたことがありますが、I have a file in my file cabinet with all my certificates in it. そこでの認定証みたいなのをもらったのが、たくさんファイルテーブル引き出しの中に入っているんですけど、I sleep through most of the classes. ほとんどね、その認定証をもらった授業っていうのは私は寝ていましたよ。I take notes and I never read them. でノートを書いても一回も読み返したこともないし、I don't read the whole book. 本もらっても全部読むことってまずないし、I don't pay attention in class. 授業中も何にも先生の話聞いてないし、I don't do my homework. 宿題もやったことないし、But I'm one of the best ones in the class. でもね、クラスの中では結構一番のトップの生徒なんです。I'm relaxed. I'm enjoying myself, so I absorb it. なぜかというと、すごいリラックスして自分自身が楽しんでいるから、その環境のものを全部自分の中に吸収しているんですね。And when I'm practicing on someone else, I care so much about what I'm doing that I'm channeling while I'm doing it. なので、それを人に施そうとするときは、そのことの人についてすごくケアしているし、自分自身もリラックスしているから、その時のものが全部チャネリングして流れ出てくるようになっているんです。So I don't have to remember it. だから何か覚えておくという必要はないんです。Each time I do a journey, I just invent it again. で、ジャーニーをやるときも、その都度新しいもので行うんですね。Okay, now here's an exercise for everybody. これは皆さんへのエクササイズの一つです。Because not everybody uses their visual as their primary sense. というのは、みんなが見えるという視覚が一番に来る感覚ではない場合もあるんですね。But if you practice with all five senses, they all get sharper and clearer. でも五感すべてを使って訓練していけば、全部の器官がよりシャープに鋭くなってきます。Okay. In your own way, just imagine you see a pink hippopotamus in a yellow ballet outfit. では、自分の想像の中でいいですよ。ピンク色のカバが黄色いバレエのドレスを着ているというのを想像してください。She's wearing white gloves and dancing. そしてそのカバがピンクのカバが白い手袋をして踊っています。Yeah, if you're laughing, you see her. もし笑っているんであれば、それがもうしっかりビジュアルで絵で見えているんだと思いますよ。And then have her say hello to you and say something to you. そしてそのカバがあなたにこんにちはと言ってあなたに何かを伝えています。Okay, simple exercise. You're not going to see it the way you see regular life. 自分普段の生活で見ているような感じではないですよ。違う感じで見ていますよ。It's in the tool called imagination. 想像力という道具です。And it's an incredibly spiritual tool. それはとてもスピリチュアルな道具と言います。And very powerful. そしてとてもパワフルです。A master martial art master can plant themselves on the ground and hold on to gravity so strongly that muscular men can't lift this person up. 武道家の、人が、自分自身をものすごく重い石のように感じて、重力でも自分が地球に引っ張られるというような状態になると、誰もその人を動かすことができないんですね。Certain Tibetan monks go out in the middle of winter in the mountains of Tibet and sit in the snow and melt the snow with their body. あるチベット僧はとても寒い山の中で行って、自分の体温でその場所の雪を溶かすということもできてしまうんです。That's the power the mind has when it imagines it can do more.
何が言いたいかというと、それだけ想像力というのはいろんなことを成し遂げることができるということですね。Okay, so where do you see this hippopotamus? Where is she dancing? では、そのカバさんはどこにいますか？どんな場所で踊っていますか？ Is the vision over here? Is it up here? Is it down here? それのカバが見えるのは上の方ですか？横の方ですか？下の方ですか？ Is it inside your skull? 頭の、骸骨の頭の中で見えていますか？ Well, when I'm teaching third eye, I have the person project it like a projector out onto a screen. 例えば、第三の目を教えているときというのは、プロジェクターのようにその第三の目からこう投影してくださいというふうに教えますけど。So let's look at the hippopotamus again. Pink hippopotamus, yellow belly up. ピンク色のカバが黄色のバレエのドレスを着ている。それを想像してみてください。And she's singing a song. そして彼女は歌を歌っています。And now have her disappear and have one of your guides appear. そして彼女が消えて、あなたのガイドの一人がそこの場所に出てきますよ。And receive a message from your guide. そしてあなたそのガイドからメッセージを受け取ってください。And write down whatever the guide said if you have a pen, a pencil. そしてそのガイドが何を言ったかというのを書き出してみましょうか。Now, what usually happens with beginners is they don't know where to look. 初心者の場合はまずはどこを見たらその絵が見えるのかというのがよくまだわからないんですね。So you make screens. You imagine there's a screen out here, there's a screen closer to you, and you see where it's comfortable. 自分でまず一つスクリーンを作るんですね。自分にとって一番心地よい場所にその一つのスクリーンを作ります。And what usually happens is it takes a while and they can see the hippopotamus right away. もうちょっとするとそのカバというのがすぐ見えるようになるんですけども。And they can hear the message from the hippopotamus easily. そしてそのカバからのメッセージも簡単に聞こえるようになります。Because it's childlike, it's fun. とても子供が遊んでいるように面白いからですね。And then I say, and now let your guide appear and give you a message. They tighten up. そこでじゃあガイドが出てきてメッセージを伝えてくれますというと、そこで急に今度緊張してしまうんですね。ガイドなんて見えないというふうに自分自身で緊張してしまいます。They make it too important. とても重要なことというふうに自分で勝手に思い込んでしまうので、ガイドからというと自分ですごく大事なことなんだというふうにしまいます。または、そんなガイドの声を聞くなんて自信がないというふうに思い込んでしまいます。It's the same thing. Hippopotamus, your guide. It's just a vision. カバもガイドも実は一緒なんですね。ただ自分の見えるビジョンというだけです。All right. So, work with your guides down inside your room and also work with your guides in your visions. で、自分の内なる中でのガイドともワークして、自分のビジョンの中でものガイドともワークするように、練習してみてください。And then use your trigger, your keywords to go back again and again. Use your keyword first, then do the exercise again. そして先ほど設定したキーワードを使ってその場所に何度も戻って、その場所に慣れるという練習もしてください。Okay, the keyword will get you started, and at the end, do your keyword again, and you start to build it higher and higher and higher. まずキーワードで始めて、終わるときもそのキーワードで終わって、そのキーワードを取り巻くその、エネルギーというのをどんどん強化していくということです。Everybody happy? 皆さんよろしいですか？ Okay, thank you.
りがとうございます。